দলসং আং নরকনো তিনি এমন কয়েকটা প্রাণীনি বারেও সানাই যে নরক বরংনি বখরক টানসুরি ফানা বরক gothang tongoi mano hinke video last jora naidi norok abono nugui wana jaknai. Hello dolsong ang naidi ano Kokborok fake channel amti haite bo content nana bagui channel lo subscribe khlaiui bell icon seboi redi. Cockroaches ahaino to cockroach no jotono joli jago because borok chini chamung nungmung onek no hamya khlaio but dolsong norok saidaman scientist ni according jodi nuclear war unke only cockroach no kaisa prani je aboni banchinani chance tongo tei scientist ni moteke cockroach bokrok kribo kolok sal jora banchui tongoi mano bokrok to normal busagni important part but cockroach bahaike banchui tongoi man mo kok kubui no cockroach bokrok kribo 1 week jora banchui tongoi mano tei dolsong aboni uklogo bo kaisa science tongo. Borok rogni busago blood circulation ni je mechanism tongo abo cockroach ni busago pura ulta cockroach ni busago blood krei tei open circulative system ni bagui kuno pressurized create ingya aboni bagui cockroach bini bokrok tansui rifano blood loss ingya tei clothing ni bagui bini kesa dakti no hamai thango dolsong cockroach ni bokrok tansui rifano bini asuk khoti ingya ni te kaisa karon cockroach bini busago tongnai speckle ni samung bai hama howo tei bokrok choma bagui chathai chaimaya ingma bagui cockroach kisa week ni bisingo no thuyei thango. Chicken dolsong English o kokthai tongo running around like a headless chicken dolsong mo kokthai sabo sika abole saimaya but je sinai thik no sika thik no dolsong bokrok joma pore bo chicken banchui tongoi mano aboni uklogo bo kaisa simple karon tongo mo afruno ungnai je fru tok ranai borok tokno thikke rasuyakhe tei bokrok rasui banchui tongkhe bul borok ni se ungnai dolsong norok bujiya khuna because chicken ni central nervous system borok ni central nervous system ni selai onek juda ungo chicken ni body movement only bini brain by simi ungya bini brain stem parbo bo depend khlaio tei chicken ranai borok chicken no thik khlai raya hinke ungui mano chicken ni only 4 brain simi fataro phaikana bini cerebellum tei brain stream bini busak bai nangui tongma bagui chicken bo kwthang tongui thango aboni bagui no chicken bini body movement ni logi hama homani case bo nukjakka tei kaisa case khe bokrok kri chicken pura 18 month jora kwthang tongkha flatworm dolsong jeng earthworm no to jotono sineu tei mobo saimano je jeng earthworm no alada piso tansui rikhai bo tobo fano banchui thango because abo bini bising ni circulate system ni bagui se abo haino tesa advanced level o tlangkhe phaio flatworms dolsong flatworm asuk dakti regenerate khlaio je jodi borokni busakno alada part o tansui rikhai each part ni kaisa pura worm ungui thango dolsong regeneration nature o ungnai emon kaisa phenomenal je kuno jibni kuno bag chowi thangke a bagni tesa kuno jib achayu eba chomani manui tesa achai phaio dolsong mo khubi borokni libaro botongo abo haino kaisa lizar ni khitung rasui riprubo ungo but flatworm regeneration ni onek advanced form so khlaio tei norok kaisa flatworm no 20 piece o rasui rikhai bo aroni 20 piece flatworm no achai phaio norok saiman khe wana jangnai je experiment by ahai khe no 2000 flatworms ramjakha tei abo by ahai no proof ungo je flatworm ni thuinani impossible dolsong norok ano comment khlai sadi norok bobono bisi nugui wana jakha dolsong mono ungkha tinta jib je thuimani ulobo kwthang tongo video chajak norok like share khlai di tebo amtui hai content naina bagai naidi ano Kokborok fake channel no subscribe khlai di.